Puji beserta syukur, marilah samo-samo kito aturkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di ateh sagalo limpahan rahmat dan karunia Allah, sahinggo kito lah dapek hadir pado malam kini dalam rangka mamperingati Isra dan Mi'raj, yang mudah-mudahan sajo satiok langkah yang kito langkahkan akan mandapatkan fadilah pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Kemudian, salawat beserta salam tidak pernah bosan-bosannyo kito sampaikan kepada arwah junjungan kito, yakni Nabi besar kito, Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di ateh susah payah beliau mambongkar umat dari zaman jahiliyah kepada zaman Islamiyah. Yukhrijuhu minaz zulumati ila nur. Yang samo-samo kito muliakan, guru tatap kito siko. Kemudian yang samo kito hormati, sagalo guru-guru yang hadir pado malam ini. Seterusnya yang samo-samo dihormati seluruh angku niniak mamak, alim ulama, para imam khatib, tokoh-tokoh masyarakat, kaum ibu dan kaum bapak, kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah. Ibarat urang mambuek kambuik, kito awai melah suduik ka suduik. Dek karano angin lah baansua lauik, uncek mato awak alah agak batauik. Ancak kito masuak ka tujuan di mukasuik. Lai sasuai awak tu, ah? Sabalun kaji ambo mulai, di ambo mangaji ko nan ka maunjua-maunjua lah. Ko nan ma nan ka basanda, basanda lah. Ko nan ma nan ka pulang, pulang lah. Ko nan ma nan ka maota, maota lah. Iyo tu. Tapi di ambo ciek iyo indak lah. Apo, eh? Apo, eh? Makuak. Kalau ambo caliak, kalau lah dapek diakuak, ndak ado nan iduik nampak. Iyo tu lah. Ayam sakandang dapek diakuak, mati ka sakandang tu. Jadi awak sabanyak ko, kok dapek diakuak, kok mati awak sabuah payah awak bisuak mangarajoan. Taruih. Jadi kok ado awak nan lah maakuak, ambo ado mambawo ubek tangka akuak. Awak simakan, ambo bacoan deh. Bismillahirrahmanirrahim. Bakuanok tu waktu. Ulang baliak. Bismillahirrahmanirrahim. Salah kamai anok tu buliah. Sakali lai. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, kalau ado kawan nan maakuak di sampiang awak, ndak usah dareh dah baco imaik-imaik, kan? Lah, taruih. Taruih. Iyo, ambo kajian awak lai. Tadi lah batigo guru mangaji. Alah tibo Nabi di Taibah. Iyo itu. Dari Taibah taruih ka Madian, taruih ka Bukik Tursina. Sampai Nabi di Baitul Lahmi, taruih Nabi ka Baitul Muqaddas. Antaro Baitul Lahmi dan Baitul Muqaddas, tampak dek Nabi 17 pamandangan. Nan 17 ko duo nan elok, 15 nan buruak. Taruih sampai Nabi ka Masjidil Aqsa, dipauekan burak di lua. Abang malaikat Jibril. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bu, Bu, lai rancak lo abang ambo? Alhamdulillah. Sudah abang malaikat Jibril, turun sagalo arwah Nabi. Sajak dari arwah Nabi Adam sampai ka Isa alaihis. Bara ka santiangnyo abang malaikat Jibril. Arwah Nabi turun. Kalau bila awak abang itu main siko ni kan luar-luar Nabi. Santiang bila awak tu. Arwah ungku-ungku ni kan luar. Nah. Beko arwah urang ungku, arwah urang mati ni kan luar. Nah. Jankan arwah urang mati, urang iduik dek. Tibo ka siko. Basabab, bila awak di siko abang indak bakurah. Nyo bakurah abang ko. Pulangan puruak ka rasa, pulangkan sifat ka Tuhan, tagakkan awak di nur. Kurah lo urang ko. Tahu ya? Tahu ya? Oh, ndak bisa. Iko bila disuruah abang, abang eh. Oh, Allah. Salah ka basorak. Apo nan disabuik dalam Al-Quran? "Innamal mu'minuna idza dzukirallahu wajilat qulubuhum, wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana." Ko anak sia lo nak balega-lega. Mayah eh, ko. Lah iyo doh, ayah. Mako, kewajiban seorang ayah, kalau lahia anak awak, diazankan kalau laki-laki. Kok padusi, diikamaikkan. Iyo tu? Awak laki-laki ko calon-calon ayah. Ko lah jadi ayah ko lah. Anu dia dah. Kecil ko lah jadi ayah urang ni. Ha? Anu surang lah ko dah. Walah tu ha. Alah tu. Iko anu dia dah. Ambo dah lah tu dah. Ambo lah tu dah. Urang rumah lah dah. Ulang baliak. Opo eh? Ambo paingkin. Ambo dukuang anak eh. Eh, ko anak tu ko? Iyo. Ambo mado ka kiblat. Ambo abangan. Hayya 'alas shalah. Sudah ambo abangan, ambo kasih guru. Di SSS. Diagiah 500. 500. Ditantu ibu di batu. Kateh sirah tu buat lain. Alhamdulillah. Ado anak nan tu tuan kunci abang waktu itu. Cik abang. 500. Mamangku awak bagari, bagi 500 tu, Pak. Eh, ai, ai. Ambo masuakan pitih ka dalam saku ambo. Alhamdulillah. Ambo pai turun, di janjang ambo mandoa. Ya Allah, ya Rabb, murah bana rasaki den malam kini. Ya Allah, ciek abang 500. Ya Allah, ya Tuhan, jan pandai sagalo ayah urang ko maabang anak-anak. Kalau dah pandai maabang tu, wah, pandai. Mau pai pulang. Ibu rumah dikopak pintu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awak tuanku ko kan jujur. Satu dapek kepiang ko bagian dek urang rumah kali waktu dek. Rupo urang induak-induak ko mancaliak kepiang ijau batua eh. Iyo, Bu? Iyo. Bayar lah. Ada uang abang saya, ndak ada uang. Apa yo, Bang? Mata kuitan. Ndak ado rupo yo, ai. Kok ndak ado kepiang ako? Taruih. Diambiak pitih di rumah, disambuang doa. Ya Allah, ya Tuhan, baranak panjang deh lah, urang karajo rumah. 3 ari sudah tu tibo urang manjapuik baliak. Kalau urang manusia tu, Fortuner. Kini oto e Pajero. Fortuner 350 ciek, Pak. Kalau Pajero 700 ciek. Ah, redak ti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, sia tu? Wah, mangko. Jadi oto e Pajero. Ajo mama, jambur, cepet. Ha? Tu lah tabayang lo deh. Awak pura-pura dak tahu ya, kabar dah. Manyapu engkau, manga tu? Rumah malaian, bazan aneh engkau. Awak malaian. Dilakian jas, disekihan setek, disandang salamini, dilasi minyak. Nan tabayang, oto e Fortuner 350 ringgit. Kok Pajero, tantu sajuta, Pak. Tunggu lah, ya, Pak. Oh, berarti boleh nanya abang anak, di Lukuang. Labiah ibo lo abang awak tu. Ayo, salam. Abuih dek tempo, abuih, iduik, iduik, mati, mati lah. Lah sudah itu, ya saya, makasih, Ngku. Makasih banyak, Ngku. Kok ndak ado Ngku tambah anak. Ya, 5.000 sajo. La ilaha illallah. 5.000? Ndak lo ado aka aja lah. Mau ambiak ka bilang mau caliak lamo-lamo tu. Ya Allah, ya Tuhan, bantuanlah satu ko. Alhamdulillah, kita ndak doa. Tapi tibo di janjang rumah tu, ambo. Ya Allah, dak talok di demam bang anak urang tu. Pandailah sagalo ayah tu, apa dia. Tibo rumah dia, dia kata ibu-ibu ka rumah. Lamo caliak lamo. Inti nan kito ambiak di sinan apo? Nan ado di awak je diagiah Tuhan. Ndak iyo? Iyo nan diagiah Tuhan ka awak. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jika kamu menghitung nikmat Allah, ndak sanggup awak menghitung. Dijadian Tuhan awak, "Laqad karramna bani Adam." Iyo. Iyo, Bu. Dijadian Tuhan awak manusia yang paling mulia. Talatak suatu di tampek e. Talatak pamato di kapuak-kapuak e. Indak ado nan tabaliak dijadian Tuhan, no. Iyo apo indak? Kalian. Dijadian Tuhan iduang awak, kama do lubang ai? Oi, kama do lubang iduang awak? Ka bawah. Kok kateh diadoan Tuhan, bah? Hah? Andai kato kateh ado lubang iduang awak, ari ujan, jamua takaka, nan ma nan ka dikamehan dulu? Hah? Dikamehan jamua, panuah iduang di aia. Dikamehan iduang, basah jamua. Iyo apo indak? Dijadian Tuhan awak bulu mato. Oi, limo bulu mato awak. Tu esek. Lah diagiah Tuhan bulu mato, ai kumaha dek Tuhan. Kalau ujan ari, mailia-ilia, ndak masuak ka mato, meleh ka tapi. Iyo apo indak? Adi awak bacabuik balanti jo calak. Calak lakek ari ujan, kambang calak, lah bantuak si kundai bantuak. Hah? Ndak palasu jo indak palasu samo kambang aja, iyo kan? Kalau uni lah kan iyo kambang tu mulai kan. Iyolah dibantah, eh. Dijadian Tuhan mato awak, diagiah bulu mato. Iyo apo indak? Woi, ini bulu mato awak. Lah jaleh Tuhan magiah bulu mato sagancang. Abah agiah maskara. Lawa tagak sudah tu aja lah. Lah bantuak antu macam urang tu. Sado Tuhan agiah ka awak ado rahasio. Dijadian Tuhan awak talingo. Bo. Cubo esek talingo awak ma latak. Iyo di daerah. Lai pernah jatuah. Dok tadanga awak, lampo 2009, larak tereh hotel macam, talingo si anu di aia tajun tangga. Liek doh, doh. Pakai angker talingo awak, Pak? Pakai basi, Pak? Indak. Liek doh jatuah. Indak. Dijadian Tuhan talingo awak antaro kareh jo lunak. Iyo apo indak? Kareh alah tampuruang dak? Kok kareh alah tampuruang talingo awak dijadian Tuhan, jo pagi mintuo manjahik banta. Baa ko manjahik banta ko? Minantu den talingo bunciang. Tapi indak. Indak lo lunak agak martabak doh. Kok lunak agak martabak talingo awak dijadian Tuhan. Abih digigik sabuik tiok malam. 70 buah tingga tumbuah talingo je lai. Iyo apo indak? Indah ciptaan Allah. Dijadikan tangan awak bisa bagerai. Dikembangkan awak. Iyo, Bo? Bapatah-patah. Kada tanggang jadi dua gerak. Bisa kambang. Kalau mangarobok urang, wah, aman lah tujuan tu, Pak. Kalau main, wah, lamak tu, Pak. Lah, iyo lah. Makan babi buang. Hah? Makan babi buang. Ada tu aia. Lah damai babi haram, biu dari sungkah. Tapi kok tagang je tangan je Tuhan, baca wak bangun sigai. Begitu indah Allah menciptakan alam, menciptakan manusia, agar kita pandai bersyukur. Dengan cara apa? Dengan sujud di hadapan la ilaha illallah. Nikmat mano yang kita dustai? Sahinggo kito indak juo namuah sujud. Nan paliang maha dimurahan Allah. Nan paliang payah sangaik paguno di awak dimurahan Allah. Nan indak paguno amek dimahaan Allah. Iyo apo indak? Bu. Bu. Ma nan paralu di awak, nasi aia? Lah, ya. Ma nan paralu, nasi atau aia? Aia. Iyo dah. Ndak makan awak ndak saminggu, ndak mati awak. Kalau ndak minum awak saminggu, baa awak dah? Yo, awak mati awak dah. Barati penting di awak aia pado nasi. Ma nan murah dapek, aia pado nasi? Yo murah aia dapek. Ndak ado babali, manonoh jo ka batang aia tu, ah, dapek jo aia tu deh. Kalau nasi babali bareh dulu, iyo dah. Batanak dulu, iyo apo indak? Manggulai awak, disanduak, ditatiangan, baru makan awak. Payah nasi pado aia. Tapi nan ma nan penting? Penting aia pado nasi. Iyo apo indak? Ma nan paguno di awak, aia pado angin? Paguno angin. Ma nan payah mancari, aia pado angin? Payah aia, iyo dah. Bajapuik dulu, batampuang dulu, bacorong ka muncuang, baru minum. Kalau aia, bacari angin. Kalau angin, bacari bana angin, basonoh ka muncuang angin. Indak, sadang lalok awak masih bisa kita bernapas. Betul? Begitulah nikmat Allah. Ma nan pantiang di awak, angin pado aia? Iyo pantiang angin. Ndak minum awak 3 ari, iduik jo awak dah. Ndak mangok 3 ari, mati. Iyo. Begitulah selanjutnya nikmat Allah yang sudah diberikan Allah kepada awak. La in syakartum la azidannakum.